Itwe ab'enkora eya hati abakunywa amaizi, mutakanyweisa abantu amaizi gatateekire. Omushusha wa Purezidenti ahabwa disiturikiti ya Mbarara, Aime Kateera niwe yaaba ayebembeiremu ehururu y'okuhitsya amaizi marungi omu batuura ba Mbarara disiturikiti. Ogu yaakwatanisa n'abandi beebembezi abeebembeirwemu Chairman wa disiturikiti, Didas Tabaro. Mwareeta eby'amaizi mwagareeba. Ekibuuzo ki Purezidenti arikumbuuza, nambuuza ngu miriyoni 500 obwo obu nziteire okwe zikakora amaizi agu wangambira ngu gakozirwe, niinyenda ongambire aha bantu ba Kigoro obu twabaire tutakakozire maizi ago bakaba nibashusha ki? Kandi obu tukozire amaizi ago aha mbeera yaabo hahindukireho ki? Mwayetegyereza? Bashaba hataaga amaizi obugaija, itwe akati kukakuteera omu riisho katuhweza. Hati owaitu Rubindi nibo baabandize kugira omugisha gw'okutunga amaizi nk'aga. Omu purogyekiti ya UNICEF obwire obwo, abagira ngu hakaba hariyo soosi baabatimbira amaizi. Hati nk'oku tugatimbire. Hati bo ku baareebire amaizi, baabirugaho. Baamanya ngu ekyabo kyagira ki? Hakifa taapu ngu bategyereize gavumenti. Hakifa manya ngu haine akaafa bategyereize gavumenti. Amaizi gaabahwaho. Okuhitsya ahi gavumenti yaagiriire ngu tukaaruuzinga purogyekiti egi, mbwenu ka tusharemu aba National Water tugabaheereze batandike kubashashuza esente. Hati bari aho nibasiiba nibateera enduuru, amaizi gaitu agabaire gari aga busha, hati nimugatushajuza, mbwenu hati tweze abo tubakorere ki? Amaizi agu turiyo nitugambaho n'ag'okuhika abatuura omu seeri ya Kagoro, Rubindi, Kayanga, Kyoga na Bukiro n'endiijo myanya ehereire ebicweka ebi. Hati amaizi aha gaiziire nitugabona omu burungi, tugabwena gye gatukorera eki turikwenda, buri muntu naahikwaho ayozya, atebeekana, ateeka, twine obusingye mbwenu oburikukira obu twabaire tutagaine. Itwe nk'abakyara tubaire twine okuteganisibwa kuhango kw'amaani kw'amaizi kuba tubaire nitugaiha omu bicweka bya hare zitagafunire kurungi n'abaana barara batagaine tuteganisibwa munonga. Mbwenu obwa hati amaizi ku gatuhikire tweteekateekire kukora kyona eki turaabaase kureeba ngu nitubuzya omu ngiri ya tapusi zoona. Oku bazituhaire tukakora gye kurungi. Ahabw'amaizi aga kureeba ngu gatuhikire haihi kandi ku gatuhikire haihi twine nk'oku tushemereirwe gatuyambire ahabw'enkozesa yaago n'oku turiyo nitugakozesa nitugakozesa gye. Abatuura bayekoramu omurimo baatoora n'akakiiko akaraije kwongyera kureeberera amaizi aga. Ab'akakiiko aba n'abataka nkaimwe, tikugira ngu nibenda kukozesa esente zaanyu kwihamu obugaiga. Kwonka bo nibaza kuguma nibatunga emishomo eraabareetere okureeba ngu amaizi aga mwagareeberera gye ahabw'okuba mwena timukaaza aha kakiiko aka. Bo abatuura abahaireyo eitaka kwombekwamu purogyekiti egi nabo babakoreire eby'omutaano baabombekyera kamina z'omurembe. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon omuri Mbarara District.